So guys, it's under very late in the I'm here in Congo Diani. Yeah, but Injili lazima isonge bana. Yeah, so this is just a short view. I want to show you how Congo is in the night. Then inakwanga usiku bana. Yeah, it's very awesome. This place is good. More, it's very nice, very good. Yeah, so it's a place to be, guys. Yeah, I see some guys just walking. Waponyaji kabisa. Naitwa Maka. Okay. Mimi nafanya Afrofusion music. Nacheza instrument inaitwa Nyatiti. So in case mtakuwa online, just subscribe, watch. Wazi. Also, naweza niwapatia just one sample what I normally do. Yeah. So guys, this is the view of River Congo. Also niko live but sitawaonyesha huko nyinyi. Ita face to the same direction. So guys, keep on watching Waka Mugenda and this how venye Kongo inakwanga usiku, mnauliza inakwanga aje? Hivyo ndio kuko. Very nice. So let me sing for these guys just one song. Unaitwa nani baba? Wamburi. Yeye Makumbi family. Makumbi family. Makumbi family tuko hapo Sedonjo. Omera usedonjo. Omera. Ketnatu. Omera tumnyaka ketni. Yeah, kama. Agoyo kama Makumbi family. Agano Jaber, what's that name? Kendi. Kendi nyakanye. Kendi Nyameru. Toma Sara Nyatuka. Bedmos. Waweru Makumbi Kendi Mondi. Kama no. Ketnatu. Wanaweza piga tu kelele, hakuna shida. Shida ni copyright ya sauti ya muziki ingine. Yeah. I am decided to sing to Makumbi family. Yeah. I am decided to sing to Makumbi family. Makumbi baba. Yeah. Jump. Remind me the name of Jaber. Kendi. First time I meet Makumbi, I see Kendi, Kama Kendi, yeah, Kendi more beauty, Kendi more beauty, Kendi more beauty, Mama wants to do more beauty, Yawa without makeup, Jambo, Yawa without makeup, yeah. Let me tell you, Makumbi, my brother, you are lucky to have Kendi mama. Yeah, wife material yawa. Makumbi more beauty yawa. Jampo. Kendi anaweza. Sura inaoa. Yeah, figa na banane. Yeah, jampo. Karabe. Yawa Kendi karabe. Let me tell you, Makumbi. Kendi was not born. Kendi was created yawa. Hey, very early in the morning. Asubuhi. Sabato. Kama Mungu ako alive. Yeah. Anapiga breakfast. Karabe. Yawa Kendi karabe. Yawa Kendi gololo. Yeah. Yawa Makumbi gololo. Makumbi, you are lucky. Yawa to have Kendi. Kendi, you are lucky. Gololo to have Makumbi. Let me tell you one thing, what my grandfather told me long time ago, bwana. Yeah. If you want to control economy, Makumbi baba, stay with Kendi. Yeah. Stay with Kendi. If you want to be a billionaire, just stay with Kendi. Jovecho alikwe akina nani hawa? Akina Recho
alikwepo yawa wena mzinzi yeni anakubi jambo yawa ululu. I wish ningemwona yawa mama Kendi, ningemwona mama Kendi, ningemwona mama Kendi. You know, beautiful lady like Kendi, they look like their mothers. Yeah. Sura kama mama jambo yawa ululu. Yeah. Na huyo mwingine sijui jina yake. Huyo Morgan alikwepo, Morgan alikwepo. Yeah. Morgan alikwepo, Morgan alikwepo yawa. Yeah. Kitambi ya pesa, kitambi ya pesa, yeah. Kitambi ya pesa. Yawa hiyo si ya Sida, hiyo si ya Sida. Kitambi ya pesa, Morgan alikwepo, Morgan, Morgan, yeah. Kendi, Warazaki, Tuham Morgan Baba, yeah. Tuham Morgan Baba, yeah. Jambi ni ya pesa bwana. Let me tell you Morgan, yeah. You are lucky, you are lucky, you are lucky, you are lucky, wololo. Morgan mukifanya rusi tena ya tatu, just invite Maka Mugenda yao. Yeah, jambo. Jambi ni ya pesa, si ya Sida, si ya Sida. Yeah, Morgan Karabe, yawa Morgan Karabe, ya Morgan Karabe. Yeah, Morgan umeshinda loto, sio ndoto. Kendi more beauty, yawa, yawa, yawa Morgan. Yeah. Goodbye, Kendi mama. Goodbye, Morgan baba. Goodbye, yeah, jambo. We shall meet again. One more meal, one more meal. Wow. Hey, oh man. Hey. Oh man. Hey. Well, I just think it was not short, but it's yeah. I don't know how to express. How to explain. So you're live. I was live, but in Meitoa because of darkness.